MC Mbakara, you don enter news again today. Every time, every time, na you dey always enter news. In as much as some things wey Mbakara dey do, I dey always come here come talk against am, because some of the things wey him dey do, him know wetin him dey do. I no wan go that side today. But you see this matter with this boy wey do frame for am. You see this matter with this boy wey do frame for am. The thing wey I gats talk be say MC Mbakara dey right this time. E dey very right this time. I wan ask all these people wey dey give celebrities gift. Wetin be gift? Gift na something wey you comot from your heart, you give person. Gift no be say you give person gift, you dey expect return. Abi na trade by, na gift you gift am, abi na trade by barter you do? If na trade by barter, you tell am before time say na trade by barter, bros. As I give you this gift, you must do something for me. Gift na gift. Make una no dey, if una know say no be gift una wan dey give celebrity, make una make am know say as I dey give you this gift, I dey expect something from you. No dey bring am like say na gift, then you go dey expect something. Then that thing wey you expect, if you no give reach like that, you go become say the person na bad person. I know why I dey talk this thing. I know why I dey talk this thing, because people dey now dey talk say, "MC Mbakara, you go break frame wey boy." Oh, that frame fine, quite alright. That guy good. The guy good well well. The guy wey design the frame, very beautiful frame. But you see, as far as you attach something to a gift, it's no more a gift. If you attach something to gift wey you give person, no be gift you give that person again. That is to say, what you are giving to that person is trade by barter. Na business you wan make una do, no be gift again. You dey give am so that later him go give you back. Yeah, were jidere m. Hold for me. Na wetin you give am, no be gift, you no dash am. You give am make e hold for you. This particular frame matter, e dey happen to plenty celebrities, including me. You go give celebrity small gift, you go wan come control am. Because say you give am small gift, e come be like Nigerian politician wey go give you garri or one cup of rice, go wan control you. Go wan chop your destiny because of one cup of rice. This thing wey una dey do MC Mbakara for this one, this particular one, this dragging, e no reach to drag am. When him do wetin go reach to drag am, we go drag am. Him don do plenty things wey be say we use drag am, yes. And me, I follow drag am because I know say those things no good. But you see this particular gift matter wey him break, that frame wey him break, e break am well. E break am well because no be gift be that. That thing na trap. And na bad trap. E just be like when you dash person motor wey no get brake. Na wetin that gift be. Because na from one order, you go give am another order. From one order, you go give am another order. Entitlement spirit. You dey entitled say because say you give am gift, make e kuku, make him turn to your papa. I no talk say person wey you give gift make e no appreciate you, but gift should be gift. Trade by barter should be trade by barter. You understand? If you give me anything, I go appreciate say you give me. But no come dey tell me wetin I go use appreciate you. No be you go tell me wetin I go use appreciate you. Na anything wey from my heart I appreciate you. If the appreciation wey I wan give you na thank you, I go tell you thank you. You no give me gift make I kuku come give you back. You no give me gift so that I go fit come give you back. No be so. No be so they dey take give gift. Gift na drop it and go. E just be like when you dey give God. Make una leave this matter wey una dey drag MC Mbakara. When he do the one wey we go take drag am, we go drag am.